მითრაღუდათ, მითრაღუდათ, ვამიშქუნან, ვამიშქუნან, მუ ვითრაღუდათ, მითრაღუდათ, ვამიშქუნან, ვამიშქუნან. ნამოხტასენ ღალეფე შქუნიშენი, ნამოხტასენ ღალეფე შქუნიშენი, მუფერიასენ, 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 მუფერიასენ. გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იშქირთ. ამდღანერ პროგრამათ 90-იან წანეფიშ თურქეთშა მიდურთ დო ჩქინო მარგალეფშო ინტერესიან თემატიკაშე, ლაზურ მუსიკაშე დიბრაგადუანთ. ამდღანერი პროგრამითე 90 წანაფეში თურქეთიშა ვულურთ დო შქუნიშენი მარგალეფეშენი ინტერესანი თემატიკიშენი, ლაზური მუზიკიშენი ვისინაფათენ. გეოგრაფია ბძირათუნ, ლაზონა შხვა კონტინენტის ვარე, სარფის იჭყაფუ, მარა ლაზურიშ ჸოროფა ხოლო უმოს ხოლოს ამარ გურიშ დინახალე იჭყაფუ. ჯეოგრაფი ბცადათნა, ლაზონა ჩქვა კონტინენტი ვარონ, სარფი ჯიჭაი, მარა ლაზურიში ჸოროფა სარფიშა ხოლოს ჰაქო გური დოლოხე ჯიჭაი. ამდღა ართ თიჯგურა მიდგარენწკუმა ბრაგადანთ, ნამუშ ხუჯიშ შიდო დო თოლიშ წოხლე გემკორთ, თიზმა ჩქინო ინტერესიან ამბექ, ნამუშენით ჩქი მარგალეფს ბრელ მუთუნ ვამიჩქუნან. ამდღა ართ ჰისტერი მითხაში კალა ვორთუ, მიში კაპულა ჯინდო დო თოლიშ წოხლე შქუნიშენი მარგალეფეშენი დიდო ინტერესანი მუთხაფე ნაგოლახტუ. შქუ ჰამ ინტერესანი ამბარეფეშენი მუთი ვამიშქუნან. ამდღანერ პროგრამას ლაზურ აქტივიზმწკუმა 90-იან წანეფს დო უკულ დო ლაზურ კულტურაშ დო ნინაშ პოპულარიზაციაშე მითინს მუთუნ ქაფ ნაღოლემდა ართ-ართ სიმბოლოწკუმა ბრაგადანთ. ამდღანერი პროგრამიშკუნითე ლაზური აქტივიზმიში კალა 90 წანაფე დო უკაჩხენი, ლაზური კულტურიშენი დო ნენაში პოპულარიზაციონიშენი მითი მუთი უნა ჰასტერი სიმბოლოში კალა ვისინაფამთ. ლაზეფიშ დო მარგალეფიშ ჯიმალობაშ ხინჯიწკუმა მეჰმედალი ბარიშბეშლიწკუმა გიდიბრაგადუანთ ამდღა. ლაზეფე დო მარგალეფეში ჯუმალობაში ხინჯიშ კალა მეჰმედალი ბარიშბეშლიშ კალა ოკო ვისინაფამთ ამდღა. ბრაგადანთ ზუღაში ბერეფეშე, ზუღაშ სქუალეფშენ, ნამუთ რდუ 90-იან წანეფიშ ლეგენდარულ ლაზურ როკ ანსამბლ დო მეჰმედალი თე ანსამბლიშ დუმარსხუაფალ რე. ლაზეფიშ მაფშალიაწკუმა ართო, შურჩხონაფილ ქაზიმ ქოიუნჯუწკუმა ართო. ზუღაში ბერეფეშენი ვისინაფამთ, ნამუთი 90 წანაფეში ლეგენდარული ლაზური როკ ანსამბლი ორტუ, მეჰმედალი ჰამ გურუპი ქაზიმ ქოიუნჯუშ კალა ართო ქოჭედგუ. ჯუმა, მუჭო რე სი, კორონაში ნდღალეფე მუჭო გოლუტოჩამ? ჯგირ როსი ვორე, კორონა მანთხოზამან შქუ ვიმტეთ, როსი ვორეთ. მარგალეფე დო ლაზეფე კორონა ვამაკნერან-და, მარგალეფს დო ლაზეფს კორონა ვამაღოლენა, ვარო? ვიმედა მიშო. ზუღაში ბერეფეშენი ქოჯევოჭათ ჰიმდო, ჰამ ჭითხალა შქიმდა წოხლეთი დიდო გიჭითხე იმონდო, მარა მარგალეფს ზუღაში ბერეფეშე მუთუნ ვაუჩქუნა. ჰასტერი მარგალეფეშენი, ჰამ მუ გურუპი ორტუ, ართვარათი დოფთქვათ, მუჭო დო მუ იდეათე ჯოჭით, დიჭყით თქვა ბირა, გურუპი დოლოხე მი დო ნაკუშური ორტით? წანა 93 ორტუ, მა 23 წანერი ვორტი. ბოლიშა მოფთი დორტუ უნივერსიტეტშენი, ჰუქუქ ფაკულტეტიშენი მოფთი დორტუ ბოლიშა. დო ნენაშკუნი, ლაზური ნენა გოიმდინერდუ დო ჰიმუში ოშინახუშენი ა მუთხა ოხენუ დიჭყუ. მუზიკაში მენჯელი დიდო ნაონ ქომიშკურტე დო ნანანენაშკუნი ლაზური ოშინახუშენი მუზიკა პატე დიდუშუნი დორტუ. ჰიმ წანაფე ა შანსი მაი დო ქაზიმიშ კალა ვითანიშით, ხოლო პოლი ვითანიშით ქაზიმიშ კალა, იმუთი შქიმისტერი პოლი უნივერსიტეტ თალებე ორტუ, ედო ჰიმ უწვი მოხდისკანიშ კალა ლაზური ნა პტაღური, ლაზური ნა იბირს ა გურუპი პკოტათ. ვუწვი ჰიმუთი, ხო, თქუ, დოპატია, თქუ, უკაჩხე შქუ გურუპი დოპკოდით, მუშენი პკოდით, ლაზური ნენაში ა ოქრიონუ იას პკოდით. ნენაშქუნი ნა ღურურთუ მიშქუთი, ნენაშქუნი მოღურურთას დო ა შური მოღას თე ჰამ გურუპი პკოდით. 95 წანაფეში დო ანდღანელი თურქეთი ართ ვარე, არ ვარორტუ, იბირდით, ტრაღუდუმტით, მარა თქვა ლაზური როკი ტრაღუდუმტით. 80 მილიონიან ქიანაშ დინახალე, სოდე ირკოჩის ლაზურ ვაუჩქუნ როკი დო ჰიმუთი ლაზური ნენათე ხენერი როკი მონკადულია ვარორტუი? ვამორტუ დე ვიდუშუნა, მუშენი ჩი შქუ როკიში ა სიმბოლი ეპჯოფით. მუ ონ ჰიმ სიმბოლი? ოხოშქვაში ჸოროფა ონ. ანტისტატუ-ქვო ონ ჰიმ სიმბოლი. დო როკი შქუნიშენი ოპოზიცია ორთუ დო შქუთი ოპოზიტი ვორთით, ქიანაში ოპოზიტი. აკალე ნენაშქუნი ღურურთუ, ამა ზღვაში ბერეფეში ა პრობლემი ახვალა ჰამ ლაზური ნენა ვარო. ზღვაში პრობლემი ქიანა ღურუმტუ, ჰიმუთი პრობლემი მიღურთე შქუ. შქუ ოხოშქვერი ა ქიანა ბგორუმთით, ჰიმუთი, ჰამუში პრობლემითი მიღურთე. ლაზური ნენა ირზი ვარუშქუდუ, მარა მუზიკაში ა ინტერნაციონალური ნენა. ჰიმ ნენა გორუმნა მარგალურ რდას, გორუმნა ლაზური რდას, გორუმნა ინგლისური რდას, მუთუ კორო რდას, ჰიმ ნენა გულუნ დო ირზი ჰიმ ნენა ხაზია. ამუშენი შქუნა პით მუზიღი როსია მუზიღი ორთუ. დო ლაზური ნა ვარუშქუნან კოჩეფე, ლაზი მუ ონ ვარუშქუნან კოჩეფეთი შქუ მიშქინამპე. ჰიმ დღალეფე შქუ ჰაქო ლაზური როკი იქუმტაშა, აჯურ წანა წოხლე დოვიგური, ოქორთურათი ლადო ბურდული ქორთული როკი იქუმ. ირზი ნენათე მუზიკა იხენენ. ართი ლაზურიში ავანტაჟი ორთუ, პროზედიში ავანტაჟი ორთუ. ხუი მუჭო გიწვა, ქოგიშქუნ, ლაზური ნენაფეში ჩოდინა იცე იშოდე. ჰიმ ოპტოჩი კოთი მუ იდურ, ოხიწონინენ. აშო იასი შქუნიშენი ავანტაჟი, ლაზური ნენა მუზიკაშენი ჯგირია ნენა. ლაზური ოტრაღოდუფეში დიდი ნოწილე ფოლკლორი ორთუ. რეაქციონი მუ უღურტე ლაზეფე, ოტრაღუდუფე თქვანიშენი? შქუნი ლაზონა იბდინერი კონცერი შქუნი ათინა. ათინა მეფჩით კონცერი დო ჰიმ ორათი სტანდარტეფე შქუნი ფეღი როსი ვარორთუ. ბათერი ვამიღურტე დო საჰნე ვორტაშა, კონცერი მეფჩამტაშა გიტარიში თელი ნიჭი იდუ, აშო პრობლემეფე მაი. ბირაფაფე შქუნითი ხაზირი ვარორთუ. ხოლოთი შქუნი ლაზეფე ჰინიში ნენათე ნა ვიტრაღუდით შენი, მუზიკა შქუნიში როკი ნა ორთუ ვარორთუ. დო ჰინიში ნენათე არ გურიშა ნა მულუნ ა ოქრიონუ, ა ობეჯღუ ოგნეი დო დიდო ხაზიაი. ჰიმდღა შქუნა მიშქინე კოჩეფეში თოლეფე ნა ორთუ ჩონა, მუჭო გიწვა, 30 წანა გოლახთუ, ხოლოთი თოლიშქიმიში წოხლე ონ დო ჰიმ ჩონა ვაგომოჯონდუ, კოჩეფეში თოლიში დოლოხე ნა ონ ჩონა. დო ჰინიში ნენათა, ნანა ნენათა ა დუილა ნა პით შენი დიდო პრობლემი ვარეო. ამა ართი ა მუთხა და ჰაგიწვა, ჰიმ კონცერი, ათინა ნა მეფჩით კონცერი კახულა კალე ჰედბენგი ნა იქვი ბერეფე ორთე. ამუთი დოგიწვასი. დიდო იხელე, მუშენი ჩი შქუნი ლაზეფეთი შქორინერი ორთე ლაზური ნენაში მუზიკა დო კებული დოე შქუნი მუზიკათი. დიდო ჩქვა ხალხი მუზიკა ორთუქოთი. მარა ჰუი მუ გიწვარ, მუზიღი არ ჰისტერი მუთხან მსქვა ვაგამახტუნა, ვარიუჯამან, ლაზური როკი აღანი არზიდა ორთუ. იმ წანაფე, ნა იქვიმტით მუზიღი, აუდიენსი ვარ ეჭოფუკო, ამუშენი შქურინა ვაგიღურტეი თქვა? ვარ, ვარ, ვამიღურტი, მუშენი ჩი დიდო მუთხა პალიკარი ბერეფე ვორდით. ინტერესანი დუილაფეთი დო მაი, ამუთხა გიმესელა ამუში ჯინდო. ქუი კლაბიშა ვიდით ეკოლენ დო მიოხე. ამა ლაზეფეში კლაბი ვარ ორთუ დო დაჰა დიდო ლექციფეში კლაბი ორთუ. ექო ვიდით ოტრაღუდუ შენი, შქუ ჯევოჯით ოტრაღუდუ. დოლოხე ნა ორთუ კოჩეფე მუზიკაში მაღალობაშა, მუზიკაში ამფიში ნენა უზ. ამფიში ნენა უზდესში მე ვაშქით გაფინერი ჰექო. თქვა ვაგორომთ, ნა შქუთი ვაბგორომთ, თქვანიშენი ოჭანდინო ფთქვით დო ჯემკოლით, გითარი-მითარი დობგორობით, ქოგამართით. რადიკალითი ვორდით, მუჭო გიწვა, შქუნი აუდიენსი ლაზეფე დო ლეფტისტეფე ორთუ დაჰა დიდო, ართი რაკურეფე ორთუ, შქუნა მიშქინებაფე. ლეფტისტეფე ამციკა კონსერვატივი ორთე მუზიკაში ჯინ. როკი მუონ ვარ უშქურთე. ჰინი დაჰა დიდო თურქიანური მუზიკა, ბაღლამა დო იშტე ზურნა დო დავულიში ხაზია რდე, თურქიაში ოთენტიკური მუზიკაფე ხაზია რდე, შქუ ჰიჩინა ჯაგერი ნა ვარ ორთე ამ მუზიკათი. როკითე, გითარითე, ბასითე, ტულუმითე, ბათერითე. ამდღა ხოლო ა კონცერტიშა გამართი. დიდი კონცერტი ორთუ ჰამ პოლიში. დოლოხე ა კონცერტი, გონწუმერი თეატრა ორთუ პოლიში, ოთხშილია, ხუთშილია შურიშენი. დო შქუთი ჰექო კონცერტი ნა მეჩაი გურუბეფეშა ართანე ვორდით. ამა ჰიმ კონცერტი დიდია კონცერტი ნა ორთუ შენი, შქუნიშენი ახვალა მუზიკა ვარ დო, მუჭო გიწვა, პოსტერეფე, სინემა, ირირ-თურლი ვიდუშუნით დო ჰექო ა მუთხა კაპულა კალე შქუნითი ფოტოგრაფეფე ვოწირით. მუზიკა შქუნიში ჯინდო ფოტოგრაფეფე. ლაზური ნა ორთუ მუზიკა შქუნი, როკი ნა ორთუ, აუდიენსი ნა ვარ ოხოწუნასერტუ შენი, მუჭო გიწვა, თოლითე ნა ზირასენ ამუთხალეფეთი. ართი ა მანებრა შქუნი, მაალე შქუნი, შქუნიშენი იდანს დო აუდიენსიში ა მითხა ოქრიონუ ქოჯოდ. ჰანი მიონან, იდან ჰანი, მუთხა დანსოზი ობირაფამან, ჰანი მუსოი მუზიღი იქვმან დე კოჩი თრიუ. შქუ ჰამ დიდო ხაზი მაი. მუშენი ხაზი მაი? შქუ რელაქსაში მუზიკა ვავიქვიმ. შქუ მეოხუში, ოხოშქვაში მუზიკა ვიქვიმ. იმუშენი. ჰო, კოჩი ჰექო დოხვედასენ დო ოხ, მუმსხა მუზიკა ვათქვასენ შქუნი მუზიკაშენი. ია მოისელასენ, იხორონასენ, ია მოისელასენ, კრიასენ, მარა დოხუნუთე ვარიან, ჰამ კოჩითი მოისელუ, კრიუ. ჰა, შქუ ხაზი ნა ვარაუ შენი კრიუ, ამა შქუნი მუთხა ამაჯი შქუნითი ჰამო. იმ კოჩი ოქრიონუ ორთუ, იმ კოჩი ოდუშუნუ, იმ კოჩი ნუნთხუ ორთუ. მელუნთხით კოჩი დო ევოსელა. აშო შეეფე. ართი ა კონცერტი და მიღურთე, ალმანიაშა ვიდით დორთუ. ჰექოთი შქუ მუზიკა ნა იქვი გურუბიში დოლოხე ეშკით შური ვორდით. ნა მიშქინამამფე აში შური ორთე. აშო შეეფეთი იე იუ. მარა შქუ თურქია ნა სკიდუნ მთელი ხალქეფი ა მუთხა დოვოგურით. ნაკუ შური ორე, ჰიმუში მუთხა ვარონ, პრობლემი ვარონ. სი ნანა-ნენასქანიშენი მუ იქვიმ, ჰამ ბეჯითიონ, ჰამ თურქია ნა სკუდუნ ხალქეფე დოვოგურით იმ წანაფე. მარა იმ წანაფე ოქორთურაშ კალა აშო იდუ მოხდუ ვარ ორთუ დო ოქორთურა ა კონცერტი ნა ვამემართე შენი, დიდო გური ჯაბდერი ვორე. გურუბითქვანი აქტივი ნამ წანაფე ორტუ დო მუნდე, მუჟამს გამიკათით? 93 ფკოდით გურუბი დო 98 გამავიკათით. ხუთ წანერი ადუილაი გურუბიშქუნიში ძანა. აქტიურ ორდითუნ თი წანებს მუზმა ალბომი გიშაშქვით, ნაკუ ალბომი გამაშქვით, ნაკუ ალბომი გამიონით დო გოგაშინენნა, ნაკუ კონსერი მეჩით? სუმ ალბომი გამოვიონით. იგზას მანჯურანი ალბომი, იბდინერი ალბომი მუშკუნი ვამიშკუნან. ართი ჰანიში ოშკენდა იგზასიში ფინანსაშენი ჰენდმეიდ ალბომი. ბრუქსელი ნან მეფჩით ა კონსერიში ვიქორდეფეშა შქუ დუდიშქუმიშენი ალბომი. დო ჰიმ ალბომი 130 თანე დოფხაზირით. ჰიმ ალბომიში ოხოთი ბრუქსელ ლაივიო. დო ბირაფაფე, ჩქვა ბირაფაფე ვარონ, იგზასიში დოლოხენაონ დო ვამიშკუნანში დოლოხენაონ ბირაფაფეშაონ ალბომითი. კონსერეფე კოროცხერი მიღუნ, ასე ვთქვა, მარა ჰაშო გიცვა, 100 სტერი კონსერი მეფჩი. ამდღა აქტიურ ვარენანფერ ანსამბლეფ მსქვა სებებითე ხოლოთი ოკიკათუმან. თქვა ზუღაში ბერეფე, მუთი ალბომი გამოვიონათია დო ვარნა კონსერი ქომეფჩათია დო გამიკათიშ შკულე ხოლოთი ოკიკათით დო ტრაღუდითი მუთი? ვარ, ზუღაში ბერეფე გამიკათუშ შკულე არდა ვარ ამიკათუ, მარა მა დო ქაზიმი 2003 თიფლისიშა ვიდით ჰაქოლენდო, პოლიშენ თიფლისიშა ვიდით დო ჰექო ქაზიმი დო მა ართ ბირაფა ბრაღუდით ართო დო ქაზიმი უკაჩხე სოლო გრუპი მუში კოდუ დო ხოლო დუდი მუშიში ბირაფაფე დო ხალყური ბირაფაფე, ლაზური, ბილექსი ხალყური ბირაფაფე ბრაღუ. თქვან ანსამბლიშ აქტიურ წანეფიშ უკულ გემკორთ სოდგარენ 25 წანაქ. ამდღა იჩიებუნა, ზუღაში ბერეფე 90 წანაფეში ართ რევოლუციონალური მუთხა ორტუ ლაზური ნენა დო მინობაში ჯეკუცხინუშენია. 25 წანა დიდი ორან, ასეიან თოლით დო რჩქინათ, ჰუინური თოლი დოშქინუთე. ამდღა მუ სურათი ონ, მუთი გონინქთურუი დო ნამოხტასენ დღალეფეშკუნიშენი მუფე იასენია ვამიშკუნანია, ნატრაღუდუმტი? ამდღა ნამოხტასენ დღალეფეშენი მუფე იასენ, მუ იასენ, მიშკუნანი? სწორია კითხა, მუჭო გიცვა. დიდო პეატი ვარონ ან დღალეფე, ჰამ ტექნოლოგიაშ შკუნი მტერი ონ, მარა აკ გალეთი მემიშველამან მაგაზინ სერი. ჰუი, სი მარგალი ჯუმაჩქიმიშ გალა, სი სოთხა ვორე, მა სოთხა ვორე, ტექნოლოგიათე ვისინაფამთუ ლაზურ მარგალურ. მარა აკ გალეთი ნენაშკუნი გოინდინენ, ბერეფეშკუნი ლაზური მარგალური ვარ ორჩქინან, ჰამ დიდო დიდია პრობლემი ონ. მარა შკუთი ჰამუშენი ვიჩალიშამთ, ნენაშკუნი სქუდას დეი ვიჩალიშამთ, დაჰა დიდო დუილა ჯემოძუნან. ხოლოთი ნამოხტასენ წანაფე მუფე იასენ ვამიშკუნან. მარა შკუნა ჯემოძუნან, ნენაშკუნიშენი ოჩალიშუო. შკუნა ჯემოძუნან დოფათ დო ნა ვამახენენანშენი მუთუ ვამახენენან. ირი ორა ოხენუმუში უღუნია იტურან. ლაზურიშენი ნენა დო კულტურიშენი 90 წანაფე დო ამდღანერი ოხენუფე ჩქვა დო ჩქვა ორან. ზუღაში ბერეფე ჰამ ოხენუფე დოლოხე დიდი მისიონი უღურტუ დო ართ დიდიშა დიდი ზიტა მუშითი დოთქუ. 2031 წანა დო მოლე, აღანი ოხენუფე დო მისიონიშენი აღანი ზუღაში ბერეფე დომაჭირანი? სი მუჭო იმსიფონ? მორო დომაჭირან. ვა დომაჭირანიენი. ჰიმ წანაფე შკუ ა გზა გომწათ დეი ვიდუშუნით. ა გზა გომწით, ჰიმ გზაშა ნა იდეი ბერეფე ქონან, მარა ახვალა ოთრადუღუ ვარო ვაღუ. ოთრაღუდუთე ჰო როსიონ ლაზური ნატრაღუდუმან ქონან, მარა ლაზურიშენი ოქუშურუთი დიჭის. ახვალა ოთრაღუდუ ვარო ვაღუნ. ვიმედამ, აღანი ზუღაში ბერეფე ლაზურიშენი ნა დრაღუდუი დო ოკიშირამს ზუღაში ბერეფე გამახტან. სქვა გომაშინენნა, ჯგირო ქოფშუდა, ჟირ-სუმ წანაშ წოხლე ქართის, თიფლისის კავკასიური როკ გურუპეფეში ოკოკათუ დოეი, ზუღაში ბერეფეთი უიოხეი დო პრიზი ქეჭოფით. ჰამ მუ ოკოკათუ ორტუ დო გურუპი ნამ ნომინასიონი ეჭოფუ? ჰამ იდეა მუში დიდო მსქვა იდან, ჰომ კავკასიური ჰამ როკი ოდვილეფეს. კავკასია დიდო ხალხეფეს გუდუნან, ქორთუფე, მარგალეფე, ლაზეფე, აზერეფე, სუმეხეფე, ჩქვა დო ჩქვა. ჰექო სუმეხეფე დო აზერეფე ართო სახნე ქოგამახტეი დო მუზიკა ეი. დიდო როსი მუზიკა ეი ჰინი. ჰამ ჯუმაფობაში მუზიკა ბეჯითი ორტუ. ჰამუშენი ჰამ კონცეპტი ხოლო დიდო ნა ხაზი მა, დიდო ნა მაროთენ დოგიცვა. შქუნა მომჩეი ჯურ პრაიზი ორტუ ჰექო. ართანე მუში ქაზიმიშენი ორტუ, ქაზიმიშენი ნა ორტუ ოდული Caucasian Music Warriors თერი ამუთხაში ოდული ორტუ. ზუღაში ბერეფეში ოდულითი honorary მუზიკაში ოდული სტერი ამუთხა. მა ზუღაში ბერეფეშენი ოჭითხონეფე ნა მიღურტუ დოვიჭითხი, კითხირეფ მიღუდუნ, ქიპკითხი. მუთიში ოთქვალუ გორუმნა, დომიწვით, ვარნა გურუპიშენი ჰუი დოვოჩოდინათ. ქო, დოფთქვით, დიდო ზუღაში ბერეფეშენი, დიდი მარდი ლადო ჩქიმ. პოდკასტიშქუნიში მარანი ნოწილე აშო დოვოჩოდინითუ. მანჯურანი ნოწილე ქაზიმ ქუიუნჯუშენი ვისინაფამთ, ხოლო მეჰმედალი ბარიშბეშლიშ შკალა. ამდღანერ გორაგადაფაში მა ართა ნოჭყვედ ათეცალ რდუ, ამდღა მეჰმედალი ბარიშბეშლიწკუმა ზუღაში ბერეფეშე ბრაგადანდით. მუჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიპკათათ. ოკოსინაფუშქუნიში მარანი ნოწილე ჰასტერი ორტუ. მეჰმედალი ბარიშბეშლიშ შკალა ზუღაში ბერეფეშენი ვისინაფით ამდღა. მე მიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამ მოლუნ პოდკასტი, ხოლო ოკო ვიკათათ.